Halleluiah. Tuni Seattle khuapi ah Zomi Agape Christian Church tawh khatvei hun on hun pha zang kik thei manah ka nuam a, kipakin Pasian min ka phat hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hih bangin ah i phat ziahziah tak ciangin ah Pasian pen en, laphuakte le thugente in ah Pasian pen a phat tak ahih manah phat ding hi ci mah tawh, worthy to be praised ci ahi zong, biaktak hi mah tawh, worthy to be worshipped khawng kici in, a taktak a a phat tak mana a phat zen lo na, phat ding ahi mah a phat ding hi. It's a must. Biaktak man bang a bia ding hi lo a, i biak ding le i a bia ding hong bawl mana a kibia zaw hi. Halleluiah. It's a must. Hi mawk hi ve. We must worship and he must be worshipped. Mi ama lim le mel hong bawl laitakin ah Pasian in ah en pen pungtadan daw ci mawk in ah a lim le mel ci hiah. Thugen tampi takte le laphuakte in ah Pasian ama lim le mel hong bawl ci mawk in ah mah tawh. Pasian ama lim le mel bawl hi mawk leh, pawlkhatte nak sau zeza mah tawh, pawlkhatte nak sing in pek deda cih khawng mah tawh, pawlkhatte tal khawng kolh kei cih khawng, chairman pa ta dan a mah tawh, kolh kiukiau. I ko na hi lo na, kolh kiukiau cih na mah tawh. Hin kei bang bel a kolh pha lo, a hoih bek cin mah tawh. Khawng. A tuamtuam om hi ciang a, Kawlte lakah Pasian thu gen tak ciang a, tua pen lungkim lo ahi ve mau, lungkim lo. Bang dia Pasian in ah, tua na Pasian mate Thawra Phaya Thakhin a cih Phan Shen in ah, mite ama lim le mel tawh bawl hi leh, pawlkhatte a mel pha in, pawlkhatte bang a mel sia hiam, gentehna kei bang bang ka mel sia hiam cih pen a diakdiak Kawl mite i thudot hi se ve. A numei hi ta leh, pasal hi ta leh, a pil hi ta leh, a pil lo hi ta leh. Hin tua pen ngaihsutna thu khat hong kisam kik hi mah tawh. Pasian ama image tawh mah tawh, ama likeness tawh hong bawl hi cihna pen i kan kik tak ciang a, Pasian ama hi a physical yoh khana mah tawh, Pali pa le rup mah tawh, rup hi lo zaw in ah, a nam a ci kik mah tawh, kha lam, ama i kha lungsim tawh hong mopsuk. Tungman tawh a bawl a mipa pen ama lim le mel a, a mit khawng Euphrates gun gei khawng a ki-en tawm in a man bang a, ei, hih tang ka nak kibang pha nai kei ci a hong phop tawmtawm neu lai, tungsial khawng i bawl dan te bawl na hi lo mah tawh. Hi in ah, tungtun khawng toptop a hong bawl dan na hi lo in ah, ama lim le mel cih pen ama i hu hong muam in ah, Piancil 2na lian 7 ah, ama i a nuntakna hu hong muap tak ciang a, Kha Siangtho hong muam pen tua a lim le mel na hi zaw hi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh ganhingte pen amah bia ding, amah minthanna ngah ganhing khempeuh nam tuamtuam bawl, singkung lopa bawl, mualte bawl, guamte bawl, mah tawh universe khempeuh bawl, aksi bawl, nite khate bawl, i tua a man dildel khit. Ganhing khempeuh, tui ganhing, van ganhing, mah tawh van vasate, tui sunga ganhingte, leitunga ganhing namcinte a bawl khit dikdek tak ciang a, ama lim le mel sun a a bawl mi pen bang hiam cih leh, ama i a hu muam Kha Siangtho, a kha a nyin ahi lo, a siangtho pen tawh a nungta living being a kici mah tawh mihing, mihing, mihing hong suak hi, misi ahi lo, mihing hong suak hi a cih. Tua mihing pa tawh ama lim le mel sun, a husanna a kibang a hu muap pa, tua pan a nakuk huai ci mah tawh numei hong bawl in ah, a hu muap nu, a hu muap pa tungtawn a piangkhia numeinu, pumkhat sakhat nupa in ah, institute in ah mah tawh nupa suaksak pumkhat suahna nei in ah, blessing a piak khit tak ciang in ah, amah a bia ding a a bawl hi mawk hi ve. Amen. A bawlpa lian lo ahih manin ah, nang sang penpa te, a lian penpa, a siam penpa te, biaktak luate, phattak luate, pa hoih luate cih lai ve kisa in, a taktak ah a biaktak bek man a kibia hi lo a, biak ding a hong bawl ahih manin a kibia hi mawk hi ve. Amen. Phattak bek lo, amah a phatphat ding hong bawl na hi. Vantung zong vantung mi khempeuh sim zawh loh vantung mite amah a phat ding a Pasian na bawl. Leitung pan tawh mite pung zihziah ding, tua pung in khang un a, meng un a, sei un la, a ci a mah tawh. Tanglai pau di ci daudau le. A Lai Siangtho bel tua ci kei mah tawh. Be multiply. Note na pung un la, mah tawh, na khang un la. Leimong nong leitung khempeuh na dim un ci mawk. Tu leitung khempeuh a dim zihziah mihingte mah tawh. Billion 7 a kival to ta hi. A kidim zihziah. Tuate in ah a bawlpa pen a phat ding, a biak ding. Tuni pen Topa Kha Siangtho hong hel zel hi. Ama i itna thukik ding mah tawh. I biak tak ciangah pen kihtakna tawh bia ding hi lo in ah, ama hong itna, hong ngaihna, i telna tawh, i lungsim tawng pana, i kha pana it thukik ding, it thukikna tawh amah i biak ding, amah i pahtawi ding le i phat ding a deih hi mawk hi Pasian pen. Pasian pen itna Pasian cih pen, itna Pasian om velval hi lo in ah, hong it ngiat Pasian hi. Halleluiah. Tua hong itna pen i tel tak ciangah a ki-it thuk thei pan hi in ah, Pasian i it thuk ding hong deih mahmah cih thu i gen nuam hi. Tuni in ah, tua i honna ci ni maw, tua i thu honna ci ni in ah, tuni Agape, Zomi Agape Christian Church ah member hong kibehlap, behlap cite nam nih om maw, tua tawmtawm lawmte pawlkhat pawlpi na kibehlap zel uh hia, ci-a na dong zel kai ve. Hi in ah, sia kibehlap zel mah ung ei, behlap teng maw, tua na lamlam un ah behlap vive na tam ung cih khawng maw, tua hi in ah, behlap pawlpi mawngmawng hi lo ding a, Khazih pumpi maw, tua Khrist pumpi ahi Pasian i pawlpi sungah member lutna ahi ding, pawl lutna ahi ding thupi ahi ve. Amen. Party bang hi leng Pasian party sungah member lutte ahi ve. Amen. Hih tengah Democrat le maw, tua Republican Party, politics nam nih om maw, tua leitung party nih. Tua bangmah dawimangpa party le Pasian party nih mah na om lian hi ve, hih universe sungah, hih leitung mahmah. Tua manin ei pen i pawl lutna, pawl taina, pawl behlapna, pawlpi kibehlapna, pawl lutna cihte khempeuh pen a taktak a, hih tengah Pasian bia khawm ding cih thu, Pasian phat khawm ding cih thu thupi mahmah hi cih pen, bangci ding a guai, i kitheisak nuam phapha hi. Topa in ah Pasian a biak tak man bek hi lo in ah, biak ding hong bawl ahih manin ah a bia siam ding, amah a phat den ding hong bawl ahih manin ah a phat siam ding Topa hong siam ta hen. Halleluiah. Hi in ah laibu ah Solomon tangthu tawm gen zel ni a guai maw, tua i home cell khawngte le khangno i gensa hi in, tam bel gen nawn kei ni in ah, Solomon laibu maw. Hi in ah Zangkong zongah bu 1000 ka thoh pen tu in ah bestseller kei bang lak hi, Pasian in maw, hoih kisa in ah. Hih thu um mite sim ding sang zong in ah thu um lote, Kawlte sim ding, Kawl lai sim kei bang hih 21st century maw, tua kum zalom 21 ah Kawl lai gelh dan tawh, Kawl pau le ခေတ်ပေါ် စကားပြေ ခေတ်ပေါ်ကဗျာ tawh, Solomon Zawl la pen a kilet kik hi in ah, Kawlgam sung hih bang laibu a gen lai lo ahih manin ah, tu in hong kithei kei in ah, bu 1000 a kihawmkhia pen tu in kha 6 sung in ah a bei kuan hi ta in ah, Bible Society suli a maw, tua ciang in ah, lam 39 ei Zomi sai maw, CLC cih khawng, tua Baptist Headquarter khawngte le Zangkong khuapi a laibu sai tuamte maw, thu um lote laibu sai ci ding, laibu minthang, laibu sai minthang Pan Sultan khawng a, Sapi Nandawte, Sapi Lawkahte pawl le Inwa khawng, tua ciang Yaphiah khawng, Hledan lam khawng zong maw, tua khempeuh in zong hong sansak in ah, Bethel Publishing ci in ah keimah man at in ah, ka publisher min zong Bethel maw, tua Bethel Publishing ci in ah, pi thei lo deuh hua pianjai ah maw, tua register na bawl hi. Hi in ah, den in ah hih lamah bu 20 kong puak hi in ah, den mah lawmte bu giat khawng lai hi a, dozen khat khawng cian lai maw, tua tua pen la hamtang ni cih thu, laibu zuak a kong pai kei zaw hi zong in ah laibu hawmkhia hi zaw ing cih thu maw, tua. Hi in ah pawlkhat in 50, 20 bek ci ve sia ci a, tua dan a a man tua ka zuak buang lo e, hih pen feedback dan hi in ah 10 khawng ci nilnel ni na ci kai ve. Hi in Tulsa lamte zong vaikhak a hiang tua lam kipai zo lo dan ding hi tuak in ah maw, tua tung bang phuak zo kei ding kici in, Indianapolis ah tam kipuak hi in ah, hih tengah dozen khat khawng om lai hi cih thu. Solomon in ah a lawm ngaihnu pen a taktak a hoih lua hi lo napi in ah ngai mahmah citciat ahi ve. Tom ngiat pak leng Solomon in ah amah melhoih in ah, tangval cingceng maw, tua khangno tung a za dong gen khin hi, tam ngiat nawn kei ni. In ah kumpi hong suah mawk ciang a, tua hun lai-a hih USA bang maw, tua the great USA bang a, Egypt the Great, leitung a gam lian penpen, gam minthang penpen, vangliatna, pilna, siamna, hauhna tawh kidim Egypt kumpipa Pharaoh in ah a tanu melhoih mahmah kumpipa tanu pen a nget lohpi, a dot lohpi a na pia hi ve. Hi in Solomon tua pen na tenpih a zi masa maw, kumpi nong suak ci ni. Tua le a kiim a Jordan khawng, Lebanon khawng, Syria khawng, tuamtuam ten zong maw, tua amah a vangliansa, melhoihsa, Pasian in ompih cih thu, Solomon pilna, hauhna, siamnate, a thahatnate hong minthan vangvang ciang a, a pa David hun lai hi leh gal a kisim zel, a kiphin zel, a kido zel, a khan tawntung a kido hi napi in ah, a tapa hun tak ciang pen gal le sa a kiman nawn peuhmah lo in ah, sung le pu a kiman in ah, tanute pen a in ah, ahih ciang a lawmpan zong pen nial zo nawn lo in ah, nipi kal khat a khat vei maw, nih vei maw khawng zi a nei dan hi tuak hi ve. Honeymoon bang pai den kei dan hi tuak. A khan sung kum 40, kum 40 sung kumpi sep sung kituatte maw, tua a kumpi suah pen kum 12, 13 khawng tangval tung khawng hi le kilawm ahi ve. A kumpi suah a maw, a pa tek sih a. A tangval tung lian khawng a kumpi suah le zi nei thuah hi mawk hi na. Kum 40 sunga pen zi 700 le, maw taw, zi no, zipi 700 le zi no 300 khawng tawh maw taw, zi 1000 nei cih mawk peuhmah pen ka tuatsakte nipi kal khat a khat vei maw nih vei maw zi nei ding hi mawk ahi ve. In tuate khempeuh lak pana ama ngaih pen kua hiam cih leh hiah tuate kumpipa tanu khawngte na hi peuhmah lo, a mentamite bangte, princess te na hi peuhmah lo in a tua hi Shulamite a kici maw taw, gamlaka khuata laka tuucing thilthel nungak khat na hi mawk lai zang hi ve. A tuanu gam sungah a vakna a muh tak cianga a lungsim khoih kha lo, a lungtang khoih kha lo mawk, Kawlte pau le yin khong kei maw taw. Hi tuang in tua pana hih nu peuhmah a mang khawng man kei, mangngilh thei mah lo i cianga koici dana zawl va leng le hoih ding hiam, koici dana hih nu itna ngah thei ding ka hiam, a lungtang koici dana zawl bawl thei dinga a itna koi dana la thei ding hiam ciang a sutsut a kikupkup ciang uh a, hih tuucing nu a hel ding pen tuucing pa mah in a kithawi le hoih ding hi ci, amah tuucing puan khat va kawm in a, tuukim khawng a nam phialphel khat tawh, tuucing dana hong kinen tuuhon khat tawh, tuu va cing hi tuak ahi ve. In tua tuucing nu gei-a khawng va vakvak, tuucing kawm a amah hong kithei in a, a sawn a kingai ci ne maw taw, hong kingai uh in a, tua kiten ding hong suah, kidong dong kipi ding. A mo kiten ding dong ciang lawmnu in a kua hiam cih thei lo hi tuak ahi, amah dana koi hiah gamgei khawng khat, khuagei khawng khat, khuapamte khawng na sa hi tuak ahi ve. Tua le a mo puan khawng bang khawng kipian a, hong kithawi kei uh in a, mo kiten tak cianga pen lawmpa kumpipa na hi mawk. Lawmnu in tua takte kumpipa in lam thei pan. In tua tengah ei zong tuna Topa Jesu in hong it mahmah cia singlamteh tunga duang kikhaipa cia i mitkha sung mang pen Jesu i muhte singlamteh tunga kikhai thingthengpa dana kimu in a, Yosian sung khawng i zong a maw taw Galilee gam khawnga, Israel gam khawnga, Palestine khawnga tanglai a om Jesu milim le mel khawng kimu, biakinn khawng i suan hi khawng kisuang nawn ken, nidang biakinn khawng i suan ciang zong tanglai a pungsan samsau in a, a mai tua dan khawng khat a i suai hi. Tuna tuuno mopawi takte ei a pawlpi mite hong lak toh tak ciang, a ngaih a lawm ngaihnu hong pi tak ciang a pen bel kumpite kumpipa ahi lam lamdang tak a mu pan ding hi mawk hi en zong pen. Halleluiah. In tua pen na gen Solomon lawm ngaih la, Solomon le a lawmnu i a kingaihna pen tua na hi mawk. Jesu Khrist le a pawlpi a kiziate kingaihna thu hi cih thu pen sau gen nawn kei ning a, hih a laibu cawi a ka dah tua ciang ci ni. Hi na Solomon i itna ngaihna pen Shulamite nu, tua nungak nu in a thuk kik tak ciang amau gel i lungtang pana maw taw, na lungtang yiya ci ne maw taw, a hong kingaih tak ciang a pen, a hong ki-ithuk tak ciang a pen kitenna hun hong tung in a, amau pumkhat suak a, nuamtaka a nuntakna uh maban a zop bangmah in a, ei tuni Khazih i hong it hong ngaihna pen Ecclesia, tuni Zomi Agape Church, Christian Church mahmah in zong pen pawl i lutna pen tengah kipawl leng noptuak zaw cih mawkmawk dante hi lo in a, Jesu Khrist i hong itna a thuk kik dingin a kigingte hi ni ci-in a kizawn nuam hi. Topa in tan ciang thupha hong piaksak ta hen. In tuni in a i gen pen bang hiam cih leh Pasian i muh ngeisa, i tel ngeisa, a aw i zak ngeisa, i ki-ap ngeisa, i kihopih ngeisa tua Pasian tawh khatvei kimuhna, ei mahmah in muhna, muhthakna, muhthakna kisam hi. I mai nawh nading, i mai maban i kalsuan nadingin ah, tu ciang dong kalsuanpih den lai i za khin zo maw taw, tu ciang dong Topa hong kalsuanpih kei bang hi lel ka hiam? Topa nang in kei nong kalsuanpih, ka innkuanpihte zong kei, kei zong bang hi lel ka hiam? Tangtel bang lel kei, hih ciang nong kalsuanpih. Tuna hih ciang pana mabanah hong kalsuanpih nawn Topa Pasian hi. Halleluiah. Topa in pahtawi tang ta hen. Hih ciang tawh khawl Topa hi lo in ah, maban limci-ah a tawpna Jesu hong tuak takteh van kim lai-ah tuuno mopawi, tua khit takteh vantungah kum 7 sung ci mawk hi. Tuuno mopawi pen leitung gimna, kum 7 sung gimnapi hong tun laitakin ah ei in tua gimna phawk kha lo ding a, vantungah tuuno mopawi pen, tuuno mopawi sung ei pen mo hi nong ding den a, tua gampalak khawnga tuucing thilthel nu maw taw, nisa kat mana ci khawng vom thilthel, hih tengah zinga zana vaikhuan maw taw, zin le vak siksan ahi zong maw taw, vak le zin, zin siksan ahi zong ah vaikhuan vai ci a gim kisa, tawl kisate khempeuh, nisa khawng hong hal hiat tu, vuk lak khawng a maw taw, om thilthel te pawl, Tua tak ciangah pen bel, lawmnu in ah mi a nekmuhna mit tawh a et go laitakah kei pen hong nekmuh et se kei un ka ci a vom hang hih pen kei ka ci vom melsia hi lo a, nisa lakah, guahtui lakah, daitui lakah ka tuucinna mah tawh nisa in hong kang deu ahih manin themkhat ka ci ka sa no zah a a ngil lo hi bek hi, a na ci dan a. Ei zong leitungah i hoih lohna khempeuh Topa hong tenpih takte pen bel vantungah tuuno mopawi, tuuno sungah ei pen mo hi ding a, vantung mite sak theih loh, dena sisan manpha tuidaw mah tawh sanggampa hong sa. Kuamah sak theih loh sisan manpha i lathak i sak ngei loh, dena sanggampa sanggamnute lasak ngaih mahmah. Ahi hang tua tawh kiteh vet loh a ngaih lua lathak sa ding hi mawk hi ve. Halleluiah. Vantung maban kinei lai hi, leitung zong maban kinei lai. Tua ahih manin a vantung lam bel thu khat ci ni in ah, hih a leitung maban a dingin ah tunin muhna thak kisam hi, vision thak kisam hi cih thu i bulphat nuam hi. Tua ahih manin tuni i thulu vision thak nei ni. Vision thak kisam hi ci na guai, i kim a pam khat ci na kici sin maw le, mah tawh guai. Muhna thak kisam hi a nge guai, na kici sin maw le. Hih in Mosi thu tawm gen ni, mah tawh Mosi thu. Mosi pen amah, dena Solomon tuucin dan mah amah tuu peuh keel peuh na cing thilthel in ah, Egypt Pharaoh kumpipa i innsung pana a piangkhia, a khangkhia khat pen, a menta bang a suakkhia, mah tawh prince a suakkhia kha, sa khat pen gampalakah a sungpa tuucing peuh na suak ahi ve, keelcing peuh na suak thilthel lo, gampalakah keel peuh a nam thilthel khat, mah tawh keel zun keel ek peuh a nam thilthel khat a, nizun peuh mah nisa thuak, khuadam ciangah mah tawh daitui peuh thuak a dam thilthel in. Tua laitakah a hiang tua a bang khem a keel a tute a cin kawmah a vak kawikawi na a, koi teng va tung kha hiam cih leh Lai Siangtho in ah Pasian mualsang gei tung hi ci, ci ciat ahi ve. Pasian mualsang gei tung hi ci. Nitum lamlam a pai tek mah tawh Pasian mualsang gei tua pen hiah amah Sinai mual mah, mah tawh Sinai mual na hi na, Sinai mual Horeb kici a mun mah tawh Horeb kici mualsang dawn i gei a bul lam khat na tung kha ciatciat ci ahi ve. Hin tua teng pana sawlbawk kuang khat na mu. Sawlbawk kuang khat na mu in ah, a Lai Siangtho sim le hang. Tua a sawlbawk kuang pen bang ci hiam cih leh, sorry, kam bang kitukalh kei ei. Tua a sawlbawk kuang pen a lamdang hi lo zaw in ah, a taktak a bang hiam cih leh, a sawlbawk pen kuang in ah kang tum lo se, mah tawh kang tum lo se, tua pen a lamdang na hi ve. Hih Paikhiatna 3na sung en le hang, mah tawh Paikhiatna lian 3 sungah Mosi in ah tua a tuunote Jethro a sungpa i tuu le keelte a cin kawma, hua nitumna lam sehnel gam Pasian mualsang lam hong nehto kha, Horeb mual khelam na tung kha hi ci ve. Tua Horeb mual, tuni na vision i muh theih nang, Pasian hong lahna lamdang le mailam kalsuan nading muhna, muhkholhna, vision i neih theih ding pen, ei vision bawl tawm mawkmawk le mun khat khawng zon mawkmawkte le pu le pate dan le zana mang tu phot dih ni guai, zingsang cianga vak nading cih khawng. Zingsangte aisan phot dih ni. A gawl bek phot dih ni. Nidang a gawl bek cih pen siampite a gawl mek in ah kisatsak mah tawh. A khen koi lam nga bang cihte pawl, a ngawng khawng a ding in ah si tak in ah aisan tawm cihte pawl i pu i pate kalsuanna hi in ah. A tua dan na hi lo in, Pasian lam mah, Pasian omna, Pasian mual siangtho lam mah i manawh cianga Pasian kiang pana tua lahna revelation kimu thei pan mawk ahi ve. Tua ahih manin Pasian tawh kinaina mun i zot theih ding thupi mahmah hi. Pasian mun khempeuh om mah hi ve, mun khempeuh om, omnipresent kici in, mun khempeuh thakhat thu om Pasian hi. Ahi ta zonga Pasian i omna diak, Pasian in nop a sakna, Pasian hong kibualna, ama i dwelling place om lai hi ve. Hih tengah Pasian i phat ziahziah pen phat taka ei nopsak mana, ei nopsak nading kidiang zuahzuah hi lo zaw in ah, i biakpa i hong ompih ding i deih nai zaw hi ve. Amen. I biakpa lungkim ding, ei lungkimna ciang le ei nopsakna praise and worship khawng tawh la ki-awng kei hi lo zaw in ah, i biakpa lungkim nadinga a kidiang, a kilam, a kitum, a kisan ahi. Tua i thu, Pasian thu gen kei, Pasian thu i ngaih zong pen ei tha kipiakna le, maw taw, ken thu hong gen zawhzawh, ken hong ngai kei ding a, lusu nuamte lusu ding cih hi lo in ah, a zak nuamte zak nuam, tha ngah ding, tha ngah lo ding cih sanga, Pasian thuman taktak i kipulak ding a, tua i kidawn siam ding, i pulaknate tungah biakpiakna, hih zong pen biakpiakna hi mawk hi maw taw. Tua manin ah hih sermonte i ngaihna, lasakte bangte, i sumpi piaknate, sumpi kaihkhopna neihsa tawh cih pawl, a taktak neihsa tawh biakpiakna a vekpi a worship vive ahi ve. Hih tengah thu um lo mi dawi siampu khat sungah a man khat ciatciat, Moshe in ah kamphatna i ci zaw diam maw taw, Pasian i geelna program sungah a tua lamah dawi siampu pa i, a sungpa i ganteng a cin kawmkawm, a cin kawm a, a Pasian i kilak theihna mual siangtho geina tung khat ciatciat ahi ve. In tuni-in ah i biakna mun zong teel kul hi. Hih teng Zomi Agape Church tawh kipawl ding cih pen hih teng pan ah Pasian bia leng, Pasian tawh kinai tuam ning, Pasian thuman tawh tua thei ning, Pasian tawh kimu zaw deuh kilawm hi cih ding thupi ahi ve. Amen. Tua ding thupi zaw hi. Pawlpi kibehlap pen ei beh teng laplap ding hi lo zaw na maw taw. Pasian pawlpi, Pasian tawh kinaina zaw munah zuan siam ni, koi teng koi mun hi tuan kei a, Pasian tawh kinaina munah zuan siam ni cihna i kihanthawn hi. Pasian tawh kinaina zaw munah a zuan siam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A tua tengah sawlbaw khat mei na kuang ci-in ah, a tua pen Moshe en, a den pek a en, a den pek a mu khin. Tua en teh mu leuleu. Ni tum kuan tan tua pen a sawlbaw pen tum lo mawk ahi ve. In tua desert sung khawng pen sa mahmah ahih ciangin tua sawlbawkte a kat pen lamdang lo ci. Amah gamkak cih khawng pen hal tawm a om thei hang, sa mahmah le ama thu a kuang maw taw. In Australia khawng hi a, California khawng zong maw taw, a sat ciang a deihtak a kuang mawk ahi ve. In tua sawlbawk kuang pen a lamdang na hi lo zaw ci ahi ve. Dena Moshe in a muh, a gal muh, a sawlbawk kuang kuang in ah, a dente a mel 10, a mel 20 nai lang khawngte hong kuang tum ding in ah, kang tum ding in ah, tua a mei pen hong mit ding hi tua. A tua pen a muh khawng khat a, a et et, en zel a mit hem a, a dente le a kuan cih lai dan mah kuang in ah tum hiau lo hi ve. A tua ciang lamdang a sa ne pan zaw. Khat veivei te pen en i muh khatpeuh na lamdang khatpeuh lamdang sa, khat i teci panna khawng lamdang sa lo en teci panpih kei. Mi zuaupi khawng zong teci vua vua pin thong peuh kial lawh cih khawm thei Kawlgam khawng maw. In tua mana mi teci panna pen ei a hiat lo. Teci pang cih pen Kawlpau teci khan de cih pen a teci khan de cih hi. Hih thu tawh kisai in ah sihna ngam le kei si ngam ing cihna hi mawk ei ve. A tua mi teci panna khat pen en i panpih ding hiat lo. Amah tua pangnu pangpa in ah teci pang ding in ah thongkia ding hen le kol tawh sihna thahna thuak zong a ama thuak ding in ah. Ei Zomite pen kihai lo kha ki bangci ding hia. Kawlte in ah deuh hong ci mawk ei, ei bel yu lua ci ding maw, simple lo kha i ciang a, honest lo kha i ciang a, va panpih gawp kha in ah thong bang va kial lawh kei cih khawng. A teci pangpa kia lo ei kia. Teci pangpa bel suakta in ei hong kiban cih khawng tam mahmah i lawmte maw. Hi ka cih zel bang hiam cih leh, a tua na lamdang khatpeuh pen lamdang sa pahpah lo zaw ding in ah. A tua sungah Pasian hong kilang hiam cih ciang thupi zaw hi ve. Tua sawlbawk kuang pen a lamdang na hi lo zaw in ah, sawlbawk kuang sung pan a hong kilangkhia tua a Pasian le a aw pen thupi na hi. Amen. Tua man ahi miracle cih kilatkhiatna revelation te a telsiam ding le a musiam ding le a khentel thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua man discerning spirit thupi mahmah. Kamsanna ahi zong, thusuak ahi zong, bang thu bang la ahi zong, na khempeuh Pasian thu i zakte ahi zong, i muhna ahi zong, hih pen a bangci hiam maw taw, Pasian taktak ahi hiam cih thu thupi in ah. Hih tengah bang na ci hiam cih leh, tua takte lamdang sa va pai to. Tom gen ni maw taw, tom gen to ni in ah, nai 4 sat khin, nai 4 lang puan man sawm ni maw. Hi in ah, a tua tengah a va pai ciang aw za ve. Moshe, hei Moshe, om i ngei, nang kua mawk na hia? Kei na pupi pek Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Israel-te Pasian hi ing. Tu-in ah nong paina pen mun mawkmawk hi lo, kei omna mun hi ei, nang kelcitna mun hi kei ei, nang khe hong suah ding o kici ahi ve. Amah hong khe hong suah kei. Hi in ah, hih pen mun siangtho hi mawkmawk teh, nang kel nam, kel ek nampi khawng tawh nong pai, nang khe hong suah kici. Tua pan ah bawk khe kha om in ah, tua pan thu kipia ci ni, na mite va honkhia o ci. Tua le tom gen lehang hiah, 13na. Tua le na min bek hong kigen ni ve le Topa. Dena Pasian na ci bel, Elohim bel hi ve na. Na min kha hong gen ni ve. Ka mipihte kiang kua hong sawl hia ci, na min bek kong gen ding ci na. Kei min theih kul kei. Keimah a kici keimah hi mawk. I am that I am hi mawk. I am. Keimah hi ngei. Pai peuh hi mawk ahi ve. Kei min, kei puam theih kul kei. Na ci mengmek lai ciang mah tawh. Min kidong ina. Ka min ka puam theih kul kei. Kei hing hi mawk. Kawlte pau le nga be kuah hi mawk e, nga be. A nga be nungah kuamah om nawn lo mah tawh. Kei hi ngei cih ciang pen leitungah kei hing i cih le pen, ei Zomite ka pa tapa i cih pen mah tawh. Ka pa tapa kuah ka hi hi mah tawh. Ka pa tapa Khum Suan Pau hing cih te bel i cih lian le bel, ei sangah hat zaw om nawn lo ding cihna mah tawh. Ei kihtak nei nawn lo cihna, singam cih khawng mah tawh. Ei Zo dan le, ei Zomi dan le. Hin keimah hing. Hi lian mawk ahi ve. A tua keimah hing a ci pa hong sawl ei na cin cin a. A tua mah tawh hong lawhcing cin ni, tom gen to ni. Tua tawh hong lawhcing na, mite khempeuh a tua Egypt gama saltanna pan hong suahtakpih, hong paipih ne, na ne hong gualzawh, San Tuipi hong kan ne, tua Horeb mual hong tung kik ahi ve dina. Mual siangtho mun hong tung kik. Nungin hiah Jacob thu hong gen ngei khin mah tawh. Jacob in hong inn pan hong taikhia lai a, mun khatah Pasian hong bia in ah, Bethel cih min phuak, tua tengah Pasian in ah mangmansak, revelation pia mah tawh, mangmuhna pia, aw, a aw za. Syria gam a pu kiang pana galtaina pana hong kileh kik tak ciangah Pasian mah in tua mun san tak tektek ah kei hong bia kik in ci mawk ahi mah tawh, i gensa thu maw. Hin Pasian in ah amah i biakna mun, amah kamciam i piakna santak, amah limtak i lungsim khempeuh tawh bia a, kamciam khawng i piakna mun ahi kei, a mual ahi kei, a thu a la pen en i mangngilh phial zongah Topa in ah na mangngilh lo mawk ahi ve. Ni khat ah mun khat khawng i ki-ap khinkhian a, khangno lai hun khawng ah, mah tawh khangneu lai hun khawng, nungak tangval lai khawng zongah Topa aw, nang a ding ah hong zang inla, ka hih theihna tawh ma hong pang ning cih khawng hi zong, i ki-apna khat, Topa aw, nang a ding ah nangma thu gen ning, teci pang ning, la sa ning, la phuak ning, ahih kei biakinn ah dawlvuan sem ning, ka hih theih zah khan biakinn ah, pawlpi ah hong zang in cih khawng ah i ki-ap kiukiuna pen en mangngilh khin, i diary sung khawng at khol lo in ah, Pasian in na ciamteh mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian na ciamteh mawk hi. In tua pen Pasian a hun tungtang hong kalkik hamtang ahi ve, hong kalkik hamtang hi. Tun na Pasian nasem cih khawngte, a kua kua en mah Pasian thugente bek Pasian nasem ci mawk hang in mah tawh. Eite khempeuh pen Pasian i servant. A taktak a servant cih kammal zong pen hiah Lai Siangthote i siamte in ah, Greek lai siamte in ah, hih nasem hi mawkmawk lo hi ci ve. Paul in ah kei Jesu Khrist i silapa cih, tua manzaw hi ci mawk hi, sila dinmun mah tawh. Topa Jesu in ah no kei pen Topa nong ci uh a, no le no pen sila in hong kituat hi uh teh man hi ci. Ahi zong tu in ah no pen sila kong ci nawn kei ding a, lawmte aw kong ci ding hi ci bel kivaikhak ngeh. Topa tawh kilawm ta mah hi ve. Ahi ta i dinmun khat pen Topa a cih tak ciang pen, en pen Jesu pen honpa le gumpa sangin a man ziau, phengtut ziau thei, hehpihna sungah. Ahi ta zong a, a taktak i nuntakna sungah pen Topa i letsak nop leh ei pen a sila dinmun ah i din theih ding thupi mahmah mawk ahi ve. In tua i relationship mah tawh kizopna thupi mahmah hi cih thu i gen pha nuam hi. Hih tengah Moshe pen Topa hong sam kik in ah, ama sila hoih in ah, a sal hoih in ah hong teel kikna. Tu-in ah mual tung kah kik lel lo lawm, nungah hih tengah i kimuhna, tu-in a mual dawnah hong kahto inla, ni 40 an hong tang ding uh kici. Tua le tua tengah thukham nam 10 suangpek, mah tawh Lai Siangtho bu ci, tua lai Lai Siangtho om nai lo. Lai Siangtho bu thukham nam 10 singpek, sorry, singpek ci, suangpek nih sui tawmtawm tung ki-at. I theih loh hangin hih tengah Pentateuch kici mah tawh Piancil pana hiah Thuhilhkikna dong bung nga zong pen Moshe in tua santak at hi dingah ki-um mawk hi ve. Israel-te bangin bel tua pen amau a tangtawn pan zong a hiah, amau hiah oral tradition mah tawh a kama kisut suk, kisut suk, suk, suk. Amau tua a ciamteh uh hi. Ahi hang hiah Horeb mual tung ni 40 bang zenzen kingak, Pasian tawh kilawmta omkhawm, an le tui ngawl ah, gilkial dangtak thuak hi lo na, amau gilkial le phawk lo, dangtak zong phawk lo, gil zong kial lo, an dang zong tak lo a, Pasian tawh kilawmta hi mawk hi ve. A tua ni 40 sunga hih laibu teng a kipat cilin Elohim mah tawh, Topa Pasian in leitung le van tung le leitung a piangsak hi cih pan a kipan pen Pasian in dictation pia ngengek, Mosi in a at cih tak a at dan a a tuat uh ahi ve. Tua tawh tua suk tom gen lehang, lawmte hi i Mosi zong a tunna kithei nawn kei, mualtung peuh puak ging damdam pongmawk, hih tanga a siatar dan a mei mah tawh mei peuh kai in a, bangmah kimu mel kei in a, um nawn khang cin, Aaron na cial un a, a kham teng hong suahkhia un, tua tanga bawngno khat hong bawl mawk, tua a bawngno pen bawngno bia in a hi zenzen un a, Egypt gama pasian khat mah i lim a bawl na hi tuak mawk hi ve. Tua a bawng lim pen maw, bawng lim khat a mai-ah kun hi pong mawk lo in a, a tua a bawng lim pen a vanglian El khat mah na hi tuak zel hi ve, a vanglian pasian khat mah. Bia dih ni, tua Yahweh a kici cih pen ei muh ngei lei bek kei, Mosi bek tawh kiho in a, a aw zong ei zak bek kei, en pen van ging dan peuh, kek ke dan peuh za pong hang in a, tua i Mosi zong a tunna hong kithei bek kei. Ci mawk in amau pen pasian dang khat na biak sawm, Egypt gam pan hong pusuahpih Pasian i cih ding in a, i muh theih lim le mel khat hong bawl dih o ci mawk in a, i Pasian pen a kimu thei lo ahi lam pen i phawk ding thupi hi. Amen. Amen. In a kimu thei pen mite in lunggulh mawk in a. Hiah Tulsa, Oklahoma, Oral Robert University, but Oral Robert, Pupi Oral Robert a sih ma a laibu at khat ngah kha, tua pen bang hiam cih leh, "When you see the invisible, you can do the impossible," ci hi ve. A kimu thei lo pen na muh theih takteh, a hi thei lo pen na bawl thei ding hi ci. Hi na, tua a kimu thei lo pen bang hiam cih leh Pasian hi mawk hi ve. Tua a kimu thei lo pen kha mi tawh i muh theih ding thupi. Mihingte na Pasian mu nuam mahmah i ciangah a kimu thei lim le mel, material deih mawk hi ve. Kham bang i deih takteh Pasian minthang ding, inn le lote pan a kipan sum le pai kisam mah hang maw, tua ahi hang na America gam zong "In God We Trust" hong kalsuan to, Pasian mah muang tentang hong kalsuan to pen Pasian thupha na pia in a, material, van hauhna, inn hauhna, sum hauhna, nei le lam tawh a gam hau, a mite hau, leitung hau pen hong suah takteh pen tua a Pasian pen hong kisam nawn lo i ciangah, "In God We Trust" hong kisamsa nawn lo. Mi khempeuh pen materialist hong suak. Amau upna, amau bulphuh pen materialism. Amau lungsim puakzia pen material teh na hau ding, financial sum hau ding, na hau ding, government hau ding, thahat ding, mi hau ding, pil ding, van le hoih, van le na hoihte bawl thei ding, leitung mi zo thawh ding, bang dah kisam nawn lo. Tua pen materialism kici. Tuni-in ah hih America i tun nai zongah mun khempeuh Pasian i biak pen tua material te hang hi lo in ah, a kimu thei lo, invisible, a kimu thei lo pa i lunggulh ding thupi zaw hi cih thu i kihanthawn nuam hi. Pasian mualtung pan a kimu thei lo pa tawh kimu in ah, kammang sang lai khawng sang hong tuaksuk in ah, a mual nuai-ah a mipihte in ah tua a kimu thei lo pa muh theih ding lim na bawl mawk ahi ve. Material maw tua. A tua beh a khialhna pen, a kimu thei lo pa pen a kimu thei a i bawl nop pen tua i mawhna pi hi mawk hi. Hi na tua pen tom gen leng tua lim hong suk kham in ah, diktak a tui tawh phiau in ah, tua bawng supiu ahi lo maw tua, bawng supiu ahi lo, kham tui phiau diktak dawnsak gawp a, mi teng tui sa dawn a dawnsak mawk. Hi na tua sung zong a mi a tul, a tul thu bang si pah cih khawng maw tua. Cih khawng hi na. Tua pen Pentecost ni kha hong kibuak kik tak ciangin ah mi 3000 mah hong convert kik, kha tawh hong piangthak kik in ah Pasian pawlpi mi a kiap hangin ah Topa mah a pawlpi mi hong behlap kik hi. Topa a pawlpi pen ama lam hi na, Topa Jesu in ah ka pawlpi kei man ka lam ding hi a ci. Ecclesia maw tua. A ecclesia pen amah zan i gen khin tawh hiam maw? Hih ecclesia cih ciang pen ei i min phuah tuamtuam pawlte bek hi lo na, Pasian hih gam sunga gentehna hih America bangah maw tua, hih Washington DC ah, i White House zumpi, United States of America i a kumpi ahi zong, tua hih Washington State i governor pa le gam ukna kumpi ahi zong, a kia US Army khawng maw tua, galkapte i amau organization maw tua, kipawlna, kumpi kipawlna, official taka kipawlna, a phuaisi, a ki-organize te cih dan hi tuak ahi ve. Hi na, Jesu Khrist in ah eite a tang hong si in ah, a pawlpi amah tawh hong phut, hong phuankhia, hong lamkhia, a nuntakna a piak dong a, a pawlpi hong it i cih mawk pen leitungah official takah aman a na proclaim na hi, official taka hong phut hi cih thu pen i tel ding thupi mahmah hi. Tua tuni-in ah Agape Zomi, Agape Church ah, Christian Church ah i pawl lutna pen Jesu Khazih i organization sung maw taw, kipawlnapi, pawlpi cih, Jesu Khazih pawlpi sungah pawl lutna ahih manin ah thupi mahmah a, Topa aw za in ah, Topa sawlna bangin ah a kalsuan thei ding, Topa tawh kilawmta thei ding, Topa in thupha hong pia ta hen. Hih takah bang na ci hiam cih leh, tua tawh hong man tak ciangin ah khatvei kahto kik lawm, hong kahto kik a lawm ci. Hong kahto kik a lawm na hiah, suang pek suk kha mawk na hi teh khatvei sui pha leuleu na, bawl pha leuleu ni kici. Ni 40 mah zekai leuleu. A tua ni 40 tak ciang Topa in Moses in bang ci hiam cih leh, tu-in ah mantaite na tuaksuk inla kici maw taw. Hi-in ah na mite na makaih in a kici tak ciangin ah Moses in bang ci hiam cih leh, hih tengah Paikhiatna 33, a neu 18na maw sim ni. Paikhiatna 33, a neu 18na ah Moses in ah, tua bang hi leh Topa, tu-in ah a dang hi kei, na vangliatna hong lak ta peuh in, hong thum hi ci mawk hi. Na vangliatna, na maitang hong lak ta peuh in, na maitang hong lak inla maw taw, na vangliatna, na vangtang mahmah, na mai pan na vangtang mahmah hong mu nuam ing hi mawk hi ve. A kimu thei lo Pasian pen muh sawm lo le hi, Moses in. Then a kimu thei lo Pasian muh sawm a lim le mel dan i bawl pen mawhna lianpi hi ci hang hi. Moses in zong pen na lim le mel hong lak in ci. Ahi hang a tua lim le mel material te hi lo in ah, na vangliatna, na glory mahmah hong lak in. Na maitang pan a na vangtang mahmah mu nuam ing. A kimu thei lo pa aw, a kimu thei lo pa aw, na kimuh theihna na vang hong lak in hi mawk hi ve. In Pasian in ah piang thei kei zenzen cin na ci lo in ah, na kilawmta mahmah khin ciang a, tua dan hi leh hong mu nuam na hi leh ka mai bang mu thei kei ni teh, ka maitang lak mawk leng pen ka vang kap lumlum si ding hi teh. Tua manin ah hih suangpi kitam sungah na bu inla, na tungah ka khut tawh hong hun ing. Tua pan ah ken ka hih theihna, ka vangliatna, ka citna, maw taw ka hoihna, ka diknate hong tangko ning in ah, ka aw a khup takteh ka khut hong lakhia ning in. Tua takteh nang na lu hong dawk inla hong en lecin ka nung hong mu kha ni teh ci hi ve. Pasian kei pen a dik, Abraham Pasian, Jacob Pasian, Isaac Pasian ka hi a, a dik Topa, mihingte mawhna a maisak pa, kei hong phat hong piate, kei thu a mangte, a khang a tu a tak khang tawnah thupha pia thei pa, a hoih Pasian ka hi hi, ci tangko hi maw taw. In Moses tawh bang ci hiam cih leh, tanglai in ah Abraham te, na pupi Isaac te, Jacob te tungah ka min gen ngei keng. Nang bel ka min hong dong cin ah zong gen tuan keng, eng tuan hong gen ning ci mawk hi ve. Ka min pen El Shaddai ci khawng a na pute in thei hi in, tun pen ka min tak hong gen leng Yahweh. Kuamah kiang na gen kei uh, ka min maw Yahweh na kici hi ve. Halleluiah. Tun en pen Yahweh Pasian, Jehovah Nissi, Jehovah Rapha ci kei. Tanglai a Israel mite in pen tua Yahweh min pen lo ngam lo. Siampipa bek mah in ah tua biakpiakna sungah siangtho pen na munah paknamtui a hal laitak a Pasian i gim, Kha Siangtho gim nam piupeu. Siampipa paknamtui mah tawh formulated nam li bang a hel tua paknamtui pen meihal biakpiak neih laitak a tua siangtho pen munah tuuno si a kibuakhia tuuno si ahba theh a Pasian a biak laitak a Pasian Kha Siangtho na ompih ei ciang tua namtui pim pempen, a namtui pim pempen siampipa a dik khak takteh, ai tengah Kha Siangtho om mawk ei ci-in ah, oh Yahweh na ci hial. A Yahweh min dong nak lawh ngam lo hi tuak hi ve. Hin Moses tungah ka min pen Yahweh hi na ciamteh in, kuamah kiang na mawk gen, na pheng gen kenla, na mite in kei min peuh hong losak mawkmawk ken na ci hi ve maw tawh. Hin tua pen thu khat ci ni, Pasian thusim kigen in ah, hih teng bang ci zen hiam cih leh, a tu a ta khang li dong in ah, thupha ahi zong a thukik, mawhna ahi zong in ah a sikkik pa ka hi hi ci. Hin tua tak bang ci hiam cih leh, hih teng pan a a takpi a tua dan a kihih tak ciang a, Moses pen tua suangpi kitam sam om in ah, suangpi kitam nuai a bu khiukheu. A tung pan a Pasian in a khut tasel takpi. A tua teng den a kikho ra aw za in ah, dente a gal a khum ciaiciai pen ah, a etto le a khut a lakkhiat ciangah a dawkto seisai leh a nungmu hi ci ve Lai Siangtho in maw taw. Pasian nungmu ahi cianga lungkim lua, Moses lungkim. Aw, tunah ka Pasian pen tun mu ngei ngawngaw ngei. Nidang a aw bek za, meikuang sung pan peuh kiho, hi tak mei sung peuh kiho inah maitang kisih a kimu ngei na lo. Tuna bel Pasian hi maitang kimuh lo hang a nunglam mu thei tai ngei ci-in lungkim hi. Tua pen muhna thakna hi ahi ve. A kimu le uh pa na muh theih takteh a piang thei lo pen na piangsak thei ding hi. Halleluiah. Tua pen a kimu thei lo pa muh theih ding thupi mahmah. I kha mit tawh Pasian i muh theih ding thupi hi. Pasian hong kilak dih aw ci-a maw, a nung khawng muh ding hong hi tuan lo. Pasian pen kimu thei lo hi ci napi in Moses in mu ci beng guai na um hial guai no. Pasian pen mit in kimu thei lo hi, God is invisible kici inah. A tua Moses in Pasian nunglam mu hi ci pen ahi thei dia le guai. Theology lam inah Sia Khup nang bang ci na ngaihsun a le. Sia Paute le pawlpi upate. A kimu thei lo Pasian pen Moses in a nunglam pan mu ci pen ahi thei dia le. Amen. Tua zong thu khat hi mawk hi maw taw. Lai Siangtho na gen mawk hi ve maw taw. Hi inah a kimu thei lo pa mu thei hi mawk. Hi inah Lai Siangtho siam tampi takte inah tua Pasian nung hi peuhmah kenteh Pasian in a nung a lak hi lo ding bang hiam khat hi na ci a, bang hiam khat. A bang hiam khat a lak pen Moses lungkim. Bang le bang le Pasian, Moses inah a muh nop pen mu hi mawk hi ve. Hi muhna thak. A masa pen sawlbawk kuang sung pana a muhna, a awzakna, kisawlna tawh a mipihte honkhia zo inah hih ciang nong tun cin e, Horeb mual ah biakpiakna mun hong tung. Pharaoh va khem dan khat ah ni thum sung khuan hong pia in, ko gamlakah bia ding hi ung. Hih teng bia lel un, hih teng kibia thei kei, ka Pasian a huah a mun khat hong cheng hi. Appointment hong bawl inah ni thum sung khual va zin leu, tua tengah ka Pasian bia ding inah hong kileh kik nong hi zen khuan. Permission a ngen ve Moses in, a ngen khat tawh maw. Ni thum bek hi lo, hong paipai uh a, hua Horeb mual hong tung inah, mual tungah ni 40, tua khitteh ni 40, ni 80 bang khitteh, hih tak a mu ahi ve. In tua pana kum 40 sung Moses in a pawlpi mite, a pawlpi mite na makaih, pastor hong sem ahi maw taw. Pastoral care. Moses pen Kanaan gam lut lo hi cianga Moses in pen a mipihte Pasian kamciamna mun lutpih zo lo hi. Amah mahmah mi lui ahih manin a sih phot kul a, ama sih khit takteh mi thak Joshua te bek mah le mi thak teng bek lut thei. Moses le mi lui khempeuh sihna kum 40 khit takteh a piangthak, a suakthak, khangthakte bek mah tawh mi thak teng bek lut thei hi cih thu zong om zel a. Ahi ta zong hiah Moses in pen tua kum 40 tawntung Kanaan gam a lutpih loh hang, tua gamlak vakna ah a pawlpi mi numei kihel lo, naupang kihel lo, hiah khuamul biangmul a nei chipchiap, pasal a kicing teng maw taw, tangval pana putek dong 600,000 hi mawk ahi maw taw. 600,000, 600,000. Numei le naupang kisim lo. Sim lai mawk leng pen 2 million maw taw, 3 million hi ding. 30,000. Ei pau le teng nih teng thum pha thei maw. A tua hong makaih hi mawk ahi ve. Tua teng khempeuh cina sak lo, Medicare kul lo ding, gul in a tuk le dalgul khong, Topa Jesu limdan dalgul khong tawh healing bawl ziauziau, cure bawl ziauziau. Zato om lo, hi pah phot zato om lo. Siavuan doctor om lo, nurse om lo. Hi inah a liam a bai, a thu le la nei khempeuh court, Moses pen tua tengah amah pen judge hi leuleu. Thukhen mangpipa, kumpipa zong amah mah. Gal kido om le zong tua tengah Joshua simsak inah a gal makaipi zong amah mah, gal vaihawmpi zong amah hi zel. Gam vaihawmna president zong amah. Hi in Moses in pen kum 40 tawntung gualzo taka a mite hong vakpih thei, hong makaihpih thei na pen bang hiam cih leh, hih san takah a kimu thei lo pa a muh nop a, a kilah a, a muh man na hi mawk ahi ve. A telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Tuna i nai cingsak ni. Tua manin i gen bang hiam cih leh, tuni-in a muhna thak kisam hi hang hi guai. Moses dan, Topa aw, na nung kilak ding, na mang kilak ding zong hi lo inah, Topa, tu hih ciang nong kalsuanpih ka lungdam lua hi, kei bang hi lel ka hiam? Jakob banga tangtel lel hi lel lo ka hiam? Kei le kei innkuanpihte bang hi tuan ka hiam? I cih bang manah, Topa, tua hih paninah mailamah kalsuanna ah ka kalsuan zawh nading vision thak khat, muhna thak khat hong lak in ci-in ki-ap ni. Halleluiah. Vantung kah masiah America om ziau ning cih hi lo inah, vantung gam kah masiah hih America leitang paninah i mabanah Naupangte i tu i tate a ding zong, tua khangthakte a ding zong, ei teng om nawn lo ah, hih tengah Agape pawlpi i panmun len dingte a ding zongin ah, mailamah punga khanga hih lamah, hih gam panah vannam dongah, tu Kawlgam zongah mission hong khakta, leimong dongah Pasian gam zaisak dingin ah i mabante a dingin ah, Topa aw, ka maban ding uh hong lak in, lim hong lak in, vision thak hong pia in ci-in ah ki-ap ciat ni. I tan ciang Topa'n thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingin ah la khat tawh mah tawh worship sa in ah worship team hong pai kik un la, Pasian pen a biaktak bek hi lo, a biak ding man bia ni in ah, phat ding hong mual man ah phat ni in ah, a tawpna pawlpi kem siapipa Sia Pau Pu i thupha piakna ahi zongin ah, thungetna tawh in ah ama i hun a khupna tawh hun teng man hi ni. I vekpi dingto in ah Pasian bia ciat ding hi hang. Topa'n thupha hong pia ta hen.